Takkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji, massebbu tello jaji. Iya ko engka tello nagattu panitiae, pammanu'e mallagai tello. Iya ko tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iya ko tannia tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, ya ko bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapalabo paddoangenna bangnge to. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pakai yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad to samu, Muhammad to yanu." Iya ko makkedako, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Iya ko makkeda bammu, "Allahumma salli ala Muhammad," la Muhammad gaje tu muaseng nigaga. Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasengngi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iya ko iya, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iya ko de tullei, akkeda banni, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat, Iyako mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko genne ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde. Illau doangngi, doa bersama. Nasaba iyako de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, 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 aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro yaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyako nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iyako engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu, makanja mo bateta layani lakkaita. Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya kongkai pole lakkaitta, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf amigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, toli pelo'nami. Gaga. Gaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekengi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tenna pappeneddinna. Yo puidi, depa natuda lakkaita, keo pole. Mau nappangka, dende pa telepon, SMS ka jumlah, mau WA ka. Awe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung, "Pesan apa, Pak?" Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo ijokka lakkaiye, antar ke depan pintu, jabat tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraiye, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapala. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram, subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukengngi siru okko tangngana ro tapake maggaru, tabacangngi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungengngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Ka iyanu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang iyanu ko Surabaya, pura nabua sepeda iyanu ko Kalimantan, mapeddi isinna iyanu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu? Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasaba mappangewangi lakkainna ini. Aga naseng, "Sabar sai." Wah. Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabbittau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awwe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue. Mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awwe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iyako manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iyako melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewe', de nakakedo-kedo." Iyako engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkebissa, makkebissa, matakkoki." Aja. Apa iyatu aroanewe, iyako menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. Maderri tanai meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lau cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iyako meloki jajiang wija-wija massikola agama, De tasuro lao pesantren, alena metto melo. De tasuroi makkapala, alena metto makkapala. Biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iya ko magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iya na puressa ni akkibua, maderri ko yantara lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, dena name jaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Ya ko engka tau makkada de nengka wappangewa sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. Dewa teppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ciddi ba sipa'na Pak tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak desa, dena namapeddi ulu. Ciddi mo ba sipa'na tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya motu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta, maka lampe bacana na cerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge, nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni, aham, aham. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakyata, kepala desa, aja tasussaiwi, mallau lisu mangurusu de namelo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge nappa deni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobbi, makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselle ni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengari ni jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko sori monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iya ko iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iya ko salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yo puidi iya ko salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iya ko tau sala addampengi, iya ko idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabissa kaje. Jambang nappa madde, makkeda guru takkali Sidenre, ya manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabissa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iya ko tai manu'e mubissai, mannoko ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iya ko addemmu mubissai, de muannoka, apa iko punna. Engka tau pau jako, aja mumacai. Iya ko majami makko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda dewa ko, aja to macai, apa tania to tiko namassu. Tapi iya ko meki tama suruga, masagena lalangnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasa ki galo pasa de na pasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappeja. Iya nangka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammakna maneng tinrona tauwe. Itu salat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata macicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunga ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba, terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di talaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta, nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa, tellu tu agaga, Pak, manessa lolongeng. Nomoro sidi salawa, manessa lettu. Namoka puji-pujian mite massalawa, tatato lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tetap lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tetap nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabassamo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabassamo tauwe, pasti tu idecengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabassamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iyatu sekke, namo tau sekke cacca toi. Tau masekke lagi caccai sekke. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekkena. Gitu kan. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60 70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatenna penedding, napattuju wija-wijae mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako demo patulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika pa tasseleng, onronna telloe jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitiae, pammanu'e mallagai tello. Iyako tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iyako tannia tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapalamo paddoangenna bangnge to. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabacamu iya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Baca salawat, Allahumma salli ala Muhammad. Naseng, teri Sayyidina. Makkedaka, magi Pak Kiai? Naseng, iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad tosamu, Muhammad to yanu. Iya ko makkedako, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta. Tidak mungkin yang lain. Iya ko makkeda bammu, Allahumma salli ala Muhammad, la Muhammad gaje tu muaseng nigaga. Itu guru te. Jadi teri Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasengngi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iyako iyatu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iyako de tullei, akkada banni, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iyako mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta? Padahal itu bilangan genap, bukan ganjil. Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde, illau doangngi, doa bersama. Nasaba iyako de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, aming, aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro riaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyako nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iyako engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita? Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya ko engkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf himigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, toli pelo'nami. Gaga. Gaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekangi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tennang pappeneddinna. Yo puidi, depa natudang lakkaita, keo pole. Mau nappa engka, dende po telepon, SMS ka jumlah, mau WA ka. Awe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung pesan apa, Pak? Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo ijokka lakkaiye, antar ke depan pintu, jabak tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraiye, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram, subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukengngi siru okko tangngana ro tapake maggaru, tabacangngi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungengngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, pura nabuang sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isinna anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu? Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasawa mappangewangi lakkainna ini. Aga naseng, "Sabar sai." Wah. Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabbittau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awwe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue, mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awwe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iyako manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iyako melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewe', de nakakedo-kedo." Iyako engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkebissa, makkebissa matakkoki." Aja. Apa iyatu aroanewe, iyako menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De metto na normal. De na normal. Iya. Maderri tanai meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lao cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iya ko meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren alena metto melo, de tasuro makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iya ko magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iya na puressa ni akkibua, maderri ko yantara lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, dena name jaji ustaz, pabbaine bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Ya ko engka tau makkada de nengka wappangewa sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. Dewa teppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ciddi bang sipa'na Pak tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak desa, dena namapeddi ulu. Ciddi mo bang sipa'na tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya motu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta, maka lampe bacana nacerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge, nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni, aham, aham. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakyata, kepala desa, aja tasussaiwi, mallau lisu mangurusu de namelo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge nappa deni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobbi, makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tae tama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, iyako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko esso ri monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yopu idi iyako salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iyako tau sala addampengi, iyako idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iyako tai manu'e mubissai, mannoko'ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iyako addemmu mubissai, de muannoka, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai. Iyako maja memekko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda dewakko, aja to macai, apa tania to tu iko namassu. Tapi iyako meki tama suruga, masagena lalengnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasaki galo pasa de napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappejae lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto'ko makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di talaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta. Nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi. Apa manessa lettu ko salawa, lettu. Namo kapoji-pojiang mite massalawa, tatato lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tette lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre. Pasti sampai. Yang ketiga, tette nalolongeng tauwe. Cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri. Engka to nalolongeng dua-duana. Aga? Passidekka. Iyana mabessamo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabessamo tauwe, pasti tu decengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, taupa kanja'na, padahal taupa ja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabessamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iyatu sekke'e, namo tau sekke'e cacca toi. Tau masekke'e lagi caccai sekke'e. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekke'na. Gitu kare. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pilino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatenna penedding, napattuju wija-wijae mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako demo patulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitiae, pammanu'e mallagai tello. Iyako tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iyako tania tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapala mo paddoangenna bangnge to? Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan al wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pakai yang ketiga. Baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi, Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad tosamu, Muhammad to yanu. Iya ko makkedako, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,' pasti Nabitta. tidak mungkin yang lain. Iyako makkeda bammu Allahumma salli ala Muhammad, la Muhammad gaje tu muaseng nigaga. Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iyako ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasengngi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iyako iyatu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iyako de tullei, akkeda banni, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iyako mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde. Illau doangngi, doa bersama. Nasaba iyako de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, aming, aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, Siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran surat Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, laqad ja'akum. Yang kedua, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro yaseng sahada mammulang. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya ko nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iya ko engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita? Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya ko engkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf amigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, tuli pelo'nami. Gaga. Gaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekangi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tennang pappeneddinna. Yo puidi, depa natuda lakkaita, keo pole. Mau nappangka, dende po telepon, SMS ka jumlah, mau WA ka. Awe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung, "Pesan apa, Pak?" Iya kokki bolana, "Keu pole." Tenna lari madde. Iya. Melo ijokka lakkaie, antar ke depan pintu, jabat tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraie, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Taha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram, subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukengngi siru'e okko tangngana ro tapake maggaru, tabacangngi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungengngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, pura nabuang sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isinna anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu. Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasaba mappangewangi lakkainna iye. Aga naseng, "Sabar sai." Wah. Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabbittau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awwe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue, mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awwe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai, Perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7. Ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iya tu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iya tu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iya ko manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iya ko melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewe, de nakakedo-kedo." Iya ko engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkebissa, makkebissa matakkoki." Aja. Apa iya tu aroanewe, iya ko menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. Maderri tanai meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lau cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iya ko meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren alena metto melo, de tasuro makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iya ko magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iya na puressa ni akkibua, maderri ko yantarai lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, dena namejaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Ya ko engka tau makkada de nengka wappangewa sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. Dewa teppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ciddi bang sipa'na Pak Tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta Tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak Desa, dena namapeddi ulu. Ciddi moba sipa'na tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyamotu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta, maka lampe bacana nacerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge, nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni, aham, aham. Bettuangenna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakya'ta, kepala desa, aja tasussaiwi, mallau lisu mangurusu de namelo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge nappa deni aleddi balanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobbi-makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko suri monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yopu idi iyako salai te nasalokomi lo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iyako tau sala addampengi, iyako idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iyako tai manu'e mubissai mannoko ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iyako addemmu mubissai de muannoka, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai, iyako maja memekko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda dewakko, aja to macai, apa tania to tu iko namassu. Tapi iyako meki tama suruga, masagena lalengnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasaki galo pasa de napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappejae lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto'ko makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba, terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di talaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta, nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, Pak, manessa ilolongeng. Nomoro siddi salawa, manessa lettu. Namoka puji-pujian mite massalawa, tatato lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tetap lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tetap nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabassamo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabassamo tauwe, pasti tu decengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabassamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, namo tau sekke cacca toi. Tau masekke lagi caccai sekke. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekke'na. Gitu kan. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu. Antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pilino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Demo patullei. Kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatenna penedding, napattuju wija-wijae mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako demo patulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitiae, pammanu'e mallagai tello. Iyako tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iyako tania tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapalabbo paddoangenna bangnge to. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangngi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkada, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pake yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad tosamu, Muhammad to yanu. Iya ko makkadako, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,' pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Iya ko makkada bamo, 'Allahumma salli ala Muhammad,' la Muhammad gaje tu muaseng nigaga." Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasengngi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iya ko iya tu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iya ko de tullei, akkada banni, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iya ko mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta? Padahal itu bilangan genap, bukan ganjil. Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung tamakkedde. Illau dongi, doa bersama. Nasaba iya ko de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa nami bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, aming, aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan. Rasulullah ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro riaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyako nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iyako engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita? Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya kongkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf amigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti. dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, toli pelo'nami. Egaga. Egaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekengi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tenna pappeneddinna. Yo pu idi, depa natudang lakkaita, keo pole. Mau nappa engka, dende pa telepon, SMS ka jumlah, mau WA ka. Awwe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung, "Pesan apa, Pak?" Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo i jokka lakkaie, antar ke depan pintu, jabat tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraie, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram, subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukengngi siru okko tangngana ro tapake maggaru, tabacangngi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungengngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, pura nabuang sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isinna anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu? Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasaba mappangewangi lakkainna iye. Aga naseng, sabar sai. Wah! Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tennia je anak muda mappabitau, mappakatau-tau. Namo tau matoa. Awwe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue, mattitto. Naseng, "Aku pengen dibanya." Awwe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka enneng degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iyako manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iyako melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewe', de nakakedo-kedo." Iyako engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Eh, makkabissa, makkabissa matakkoki." Aja. Apa iyatu aroanewe, iyako menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. Menderita nai, meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lau cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iyako meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren alena metto melo, de tasuroi makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iyako magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iyana puressa ni akkibua, maderriko yantarai lao pesantrengnge, yoloi lettu bolaena pangantara'na. De namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emiko makkadaki, dena namejaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Iyako engka tau makkada de nengka wappangewang sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. Dewa teppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan. Soeharto, orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi ba sipa'na Pak tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak desa, dena namapeddi ulu. Ciddi mo ba sipa'na tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya motu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana na cerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge. Nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni. Aham, aham. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakyata, kepala desa, aja tasussaiwi. Mallau lisu mangurusu de namelo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge, nappa deni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobbi, makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselle ni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengari ni jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko sori monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yo puidi iyako salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iyako tau sala addampengi, iyako idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iyako tai manu'e mubissai, mannoko ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iyako addemmu mubissai, de muannoka, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai, iyako maja memekko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda de wakko, aja to macai, apa tania to tiko namassu. Tapi iyako meki tama suruga, masagena lalangnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasaki galo pasae de napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappejae lokko ridi. Iya nangka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillaodongengngi salama. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammakna maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di telaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta. Nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, Pak, manessa ilolongeng. Nomoro siddi salawa, manessa lettu. Namoka poji-pojiang mite massalawa, tetta to lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tette lettu nasaba okkui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tette nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabessamo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabessamo tauwe, pasti tu decengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabessamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, namo tau sekke cacca toi. Tau masekke lagi caccai sekke. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekke'na. Gitu kare. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pilino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatenna penedding, napattuju wija-wijae mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako demo patulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitiae, pammanu'e mallagai tello. Iyako tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iyako tania tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapala'mu paddoangenna bangnge to? Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan al wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pakai yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad tosamu, Muhammad to yanu. Iya ko makkedako, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,' pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Iya ko makkeda bammu, 'Allahumma salli ala Muhammad,' la Muhammad gaje tu muaseng nigaga." Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasengngi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iya ko iya tu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iya ko de tullei, akkeda banni, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iya ko mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoa. Itu ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya, salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde. Illau doangngi, doa bersama. Nasaba iyako de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, aming, aming, aming. Aming, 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 aming. Ai, deh. Mestinya jelas. Supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan. Rasulullah ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro yaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyako nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iyako engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita? Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya ko engkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf amigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, toli pelo'nami. Gaga. Gaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekengi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tennang pappeneddinna. Yo puidi, depa natudang lakkai, takkeo pole. Mau nappangka, dende pa telepon, SMS ka jumlah, mau WA ka. Awwe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung, "Pesan apa, Pak?" Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo ijokka lakkaiye, antar ke depan pintu, jabat tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraiye, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram, subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukengngi siru okko tangngana ro tapake maggaru, tabacangngi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungengngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettangngi anu ko Surabaya, Pura nabuang sepeda iyanu ko Kalimantan. Mapeddi isinna iyanu ko Barru. Padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu? Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasawa mappangewangi lakkainna iye. Aga naseng, "Sabar sai." Wah. Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabbittau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awwe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue, mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awwe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sepeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka enneng degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iyako manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iyako melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewa, de nakakedo-kedo." Iyako engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkebissa, makkebissa matakkoki." Aja. Apa iyatu aroanewe, iyako menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. Maderri tanai meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lau cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iyako meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren alena metto melo, de tasuroi makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iyako magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iyana puressa niakkibua, maderri ko yantarai lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De' namarigaga, Bu, takki buasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, de'na namejaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Ya ko engka tau makkada de' nengka wappangewang sibawa bapakna, de' nengka sisala-sala pendapat. De' wateppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ciddi ba sipa'na Pak tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta tala, amang kampongnge. Polisi, de'na nasalai kantoro'na. Tentara, de'na nasalai kantoro'na. Jassa, de'na gaga tau naadili. Pak desa, de'na namapeddi ulu. Ciddi mo ba sipa'na tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya motu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta, maka lampe bacana na cerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge, nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni, aham, aham. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakyata, kepala desa, aja tasussaiwi, mallau lisu mangurusu de' namelo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de' tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge nappa de'ni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobbi-makkobbi de'ni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De' namelo isuro, de' namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de' mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. De'na, iyako de' tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko sori monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yo puidi iyako salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iyako tau sala addampengi, iyako idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iyako tai manu'e mubissai, mannoko'ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iyako addemmu mubissai, de muannoka, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai. Iyako maja memekko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda dewakko, aja to macai, apa tania to tiko namassu. Tapi iyako meki tama suruga, masagena lalengnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasaki galo pasa de napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappeja e lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto'ko makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu soal kinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata macicil motoro, idi. Tullemo. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunga ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba, terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di talaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta, nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa, tellu tu agaga, Pak, manessa lolongeng. Nomoro sidi salawa, manessa lettu. Namoka puji-pujian mite massalawa, tatato lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tetap lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tetap nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabessamo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabessamo tauwe, pasti tu decengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabessamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, namo tau sekke cacca toi. Tau masekke lagi caccai sekke. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekke'na. Gitu kare. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, Kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatenna penedding, napattuju wija-wijai mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako de mopa tulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji, massebbu tello jaji. Iyako engka tello nagattu panitiae, pammanu'e mallagai tello. Iyako tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iyako tannia tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapala mo paddoangenna bangnge to? Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Iyako tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iyako de tullei, pake yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyako massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi, Pak Kiai?" Naseng, "Iyako Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad to semmu, Muhammad to yanu. Iyako makkedako, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,' pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain." Iyako makkeda bammu, "Allahumma salli ala Muhammad," la Muhammad gaje tu muaseng nigaga. Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iyako ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasangi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. karimil abai wal ummahat. Iyako iyatu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iyako de tullei, akkeda banni, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iyako mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya, salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung tamakedde, illau dongi, doa bersama. Nasaba iyako de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo imaccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, aming, aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapalak miro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro riaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyako nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iyako engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita? Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya ko engkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf himigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwe, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, tuli pelo'nami. Egaga. Egaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekangi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tennang pappeneddinna. Yo puidi, depa natuda lakkaita, keo pole. Mau nappa engka, dende po telepon, SMS ka jumlah, mau WA ka. Awwe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung pesan apa, Pak? Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo i jokka lakkaiye, antar ke depan pintu, jabat tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraiye, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram, subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukangi siru okko tangngana ro tapake maggaru, tabacangi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungengngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu barakahnya. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, pura nabuang sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isinna anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu? Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasawa mappangewangi lakkainna ini. Aga naseng, "Sabar sai." Wah. Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabbittau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awwe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue. Mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awwe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iyako manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iyako melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajengi tu rewe', de nakakedo-kedo." Iyako engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkebissa, makkebissa, matakkoki." Aja. Apa iyatu aroanewe, iyako menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. Maderri tanai meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lau cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Yako meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren, alena metto melo. De tasuroi makkapala, alena metto makkapala. Biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iyako magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iyana puressa niakkibua, maderri ko yantara lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De' namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, de'na namejaji ustaz, pabbaine bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Yako engka tau makkada de nengka wappangewa sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. Dewa teppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ciddi bang sipa'na Pak tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak desa, dena namapeddi ulu. Ciddi mo bang sipa'na tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyamotu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta, maka lampe bacana nacerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge, nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni, aham, aham. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakyata, kepala desa, aja tasussaiwi, mallau lisu mangurusu de namelo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge nappa deni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobbi, makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, iyako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko suri monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yopu idi iyako salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iyako tau sala addampengi, iyako idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iyako tai manu'e mubissai, mannoko'-ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iyako addemmu mubissai, de muannoka, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai. Iyako maja memekko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda dewakko, aja to macai, apa tania to tu iko namassu. Tapi iyako meki tama suruga, masagena lalengnge tola tama. De ta anteri. Pada ko loki mappasana de. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappeja e lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto'ko makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian, ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di talaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta. Nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, Pak, manessa lolongeng. Nomoro siddi salawa, manessa lettu. Namoka puji-pujian mite massalawa, tatato lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tetap lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tetap nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabessamo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabessamo tauwe, pasti tu idecengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa, de gaga tau magala massidekka napau ja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabessa mo tae mabbere, nallupai maneng tae jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, namo tau sekke cacca toi. Tau masekke lagi caccai sekke. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekkena. Gitu kare. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatenna penedding, napattuju wija-wijae mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako demo patulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitiae, pammanu'e mallagai tello. Iyako tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iyako tania tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapalamo paddoangenna bangnge to. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pake yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawaki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad tosamu, Muhammad to yanu. Iya ko makkadako, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,' pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Iya ko makkada bamo, 'Allahumma salli ala Muhammad,' la Muhammad gaje tu muaseng nigaga." Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasengngi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iyako iyatu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iyako de tullei, akkeda banni, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iyako mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya, salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde, illau dongngi, doa bersama. Nasaba iyako de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, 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 aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, laqad ja'akum. Yang kedua, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapalak miro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro riaseng sahada mammulang. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya ko nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iya ko engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita. Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya ko engkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf amigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, toli pelo'nami. Gaga. Gaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekangi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tennang pappeneddinna. Yo puidi, depa natudang lakkai, takkeo pole. Mau nappa engka, dende po telepon, SMS ka jumlah, mau WA ka. Awe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung, "Pesan apa, Pak?" Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo i jokka lakkaie, antar ke depan pintu, jaba tangannya, kemudian cium. lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iyako iyatu nabaca makkunraie, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir. Subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukangngi siru oko tangngana ro tapake maggaru, tabacangngi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungengngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, pura nabuang sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isinna anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu. Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasaba mappangewangi lakkainna ini. Aga naseng, sabar sai. Wah! Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabitau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awi engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue, mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iya tu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iya ko manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iya ko melo i jokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewe', de nakakedo-kedo." Iya ko engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkebissa, makkebissa, matakkoki." Aja. Apa iya tu aroanewe, iya ko menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. YouTuber Nusantara adalah sekumpulan konten kreator yang secara Kantoro, kantoro. Mekilo empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lau cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iya ko meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren alena metto melo, de tasuro makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iya ko magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iya na puressa ni akkibua, maderri ko yantarai lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, dena namejaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Ya ko engka tau makkada de nengka wappangewang sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. De wateppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi bang sipa'na Pak Tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta Tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak Desa, dena namapeddi ulu. Ciddi mo bang sipa'na Tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya motu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta, maka lampe bacana nacerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge, Nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni, "Am, am." Bettuanganna roko'no. Iya. Camat, aja tasussai rakya'ta, kepala desa, aja tasussaiwi. Mallau lisu mangurusu de namelo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sebbu. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge, nappa deni aleddi balanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobbi, makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko suri monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yopu idi iyako salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iyako tau sala addampengi, iyako idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkalejja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iyako tai manu'e mubissai, mannoko ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iyako addemmu mubissai, de muannoka, apa iko punna. Ami. Akko aja. Tapi iyako meki tama suruga, masagena lalengnge tola tama. De ta anteri. Pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasaki galo pasa de napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappejae lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto'ko makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di telaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta, nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, Pak, manessa ilolongeng. Nomoro siddi salawa, manessa lettu. Namoka poji-pojiang mite massalawa, tatato lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tetap lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tetap nalolongeng tauwe, cuma engkai ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabassamo tauwe tettai madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabassamo tauwe, pasti tu idecengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabassamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, namo tau sekke cacca toi. Tau masekke lagi caccai sekke. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekke'na. Gitu kare. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kama pi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatenna penedding, napattuju wija-wijae mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako demo patulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitiae, pammanu'e mallagai tello. Iyako tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iyako tania tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapalamo paddoangenna bangnge to? Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan al wasilata wal fadilah was syarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura bang tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pakai yang ketiga. Baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad to samu, Muhammad to yanu. Iya ko makkedako, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,' pasti nabitta, tidak mungkin yang lain. Iya ko makkeda bammu, 'Allahumma salli ala Muhammad,' la Muhammad gaje tu muaseng nigaga." Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasengngi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iya ko iya tu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iya ko de tullei, akkeda banni, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iya ko mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya, salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde, illau dongngi, doa bersama. Nasaba iya ko de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, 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 aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan. Rasulullah Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro yaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyako nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iyako engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita? Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya kongkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro? Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf himigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, tuli pelo'nami. Gaga. Gaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekangi, tabaui sara'na. Baca salawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tennang pappeneddinna. Yo puidi, depa natudang lakkai, takkeo pole. Mau nappa engka, dende po telepon, SMS ka jumlah, mau WA ka. Awe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung pesan apa, Pak? Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo ijokka lakkaie, antar ke depan pintu, jabat tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraie, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir. Subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukangi siru oko tangane ro tapake maggaru, tabacangi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iro siru'e, tapinungangi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, pura nabo sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isinna anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu? Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasawa mappangewangi lakkainna iye. Aga naseng, "Sabar sai." Wah. Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabitau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue, mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awe. La haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iyako manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iyako melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewa, de nakakedo-kedo." Iyako engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkebissa, makkebissa, matakkoki." Aja. Apa iyatu aroanewe, iyako menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. Maderri tanai meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lau cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada, jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iyako meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren alena metto melo, de tasuroi makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iyako magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iyana puressa ni akkibua, maderri ko yantarai lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, dena namejaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Iyako engka tau makkada de nengka wappangewa sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. Dewa teppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat, laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi ba sipa'na Pak tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak desa, dena namapeddi ulu. Ciddi moba sipa'na tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyamotu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana nacerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge. Nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni. Am, am. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakyata, kepala desa, aja tasussaiwi. Mallau lisu mangurusu de namelo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge nappa deni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangi allalengenna ko sori monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yo puidi iyako salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iyako tau sala addampengi, iyako idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iyako tai manu'e mubissai, mannoko'-ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iyako addemmu mubissai, de muannoka, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai, iyako maja memakko, aja mumacai, apa makko memakko. Makkeda de wakko, aja to macai, apa tania to tu iko namassu. Tapi iyako meki tama suruga, masagena lalengnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasaki galo pasa de napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappejae lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di talaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta. Nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, Pak, manessa ilolongeng. Nomoro siddi salawa, manessa lettu. Namo kapoji-pojiang mite massalawa, tatato lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tette lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tette nalolongeng tauwe, cuma engkai ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabassamo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabassamo tauwe, pasti tu idecengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwe jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabassamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, namo tau sekke cacca toi. Tau masekke lagi caccai sekke. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekke'na. Gitu kare. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60 70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatenna penedding, napattuju wija-wijai mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako demo patulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika pa tasseleng, onronna tello e jaji, massebbu tello jaji. Iya ko engka tello nagattu panitia e, pammanu e mallagai tello. Iya ko tello mauli talengi tau e, Pak, namo ciddi mi naporennu to. Tapi iya ko tania tello mauli talengi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, ya ko bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapalamo paddoangenna nabbange to? Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal fadilah was syarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura bang tauwe, Nabitta makkada, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pakai yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawaki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad tosamu, Muhammad to yanu. Iya ko makkadako, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,' pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Iya ko makkada bammu, 'Allahumma salli ala Muhammad,' la Muhammad gaje tu muaseng nigaga." Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasengngi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iya ko iya tu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iya ko de tullei, akkada banni, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iya ko mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde, illau doangngi, doa bersama. Nasaba iyako de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa, nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa'na mi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, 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 aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro yaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyako nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iyako engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita? Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya kongkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha. Kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf himigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, toli pelo'nami. Gaga. Gaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekangi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tennang pappeneddinna. Yo puidi, depa natudang lakkai, takkeo pole. Mau nappa engka, dende po telepon, SMS ka jumlah, mau WA ka. Awe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung pesan apa, Pak? Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo ijokka lakkaiye, antar ke depan pintu, jabak tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraiye, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram, subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukangi siru oko tangane ro tapake maggaru, tabacangi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iro siru'e, tapinungangi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, purana bo sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isina anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu? Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasawa mappangewangi lakkainna iye. Aga naseng, "Sabar sai." Wah. Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabitau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue. Mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iyako manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iyako melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewe', de nakakedo-kedo." Iyako engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkebissa, makkebissa, matakkoki." Aja. Apa iyatu aroanewe, iyako menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. Maderri tanai meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lao cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iyako meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren alena metto melo, de tasuroi makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iyako magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iyana puressa ni akkibua, maderri ko yantarai lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, dena namejaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, Saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Iya ko engka tau makkeda de nengka wappangewang sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. Dewa teppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ingin wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi ba sipa'na Pak Tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta Tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau nadili. Pak Desa, dena namapeddi ulu. Ciddi moba sipa'na Tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya motu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana na cerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge. Nappai tellu aya nabaca to lima. Oh. Iya. Cama, aja tasussai rakyata. Kepala desa, aja tasussaiwi. Mallau lisu mangurus. Tassiratu sabbu. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta. Isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge, nappa deni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta. Makkobbi, makkobbi, deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko sori monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyaniro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yo puidi iyako salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iyako tau sala addampengi, iyako idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang namubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu namubissai. Apa iya ko tai manu'e mubissai, mannoko ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iya ko addemmu mubissai, de muannoka, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai. Iya ko maja memakko, aja mumacai, apa makko memakko. Makkeda de wakko, aja to macai, apa tania to tu iko namassu. Tapi iya ko meki tama suruga, masagena lalangnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasaki galo pasa de napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wale'i deceng tau mappejae lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillaodongengngi salama. Yang kedua, oto'ko makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di telaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta. Nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, Pak, manessa ilolongeng. Nomoro siddi salawa, manessa lettu. Namoka puji-pujian mite massalawa, tetta to lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tette lettu nasaba okkui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tette nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana. Aga? Passidekka. Iyana mabassamo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabassamo tauwe, pasti tu decengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwe jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale? Abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, taupa kanja'na, padahal taupa ja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabassamo tae mabbere, nallupai maneng tae jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iyatu sekke'e, namo tau sekke'e cacca toi. Tau masekke'e lagi caccai sekke'e. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekke'na. Gitu kare. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pilino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatenna penedding, napattuju wija-wijae mancaji madeceng barakka'na. Namo iyami tu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalletta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Iyako de mopa tulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitiae, pammanu'e mallagai tello. Iyako tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iyako tannia tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapalamo paddoangenna bangnge to? Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan wasilata wal fadilah was syarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkada, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pake yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad to samu, Muhammad to yanu. Iya ko makkadako, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,' pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain." Iya ko makkada bammu, "Allahumma salli ala Muhammad," la Muhammad gaje tu muaseng nigaga. Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasangi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iya ko iya tu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iya ko de tullei, akkada banni, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iya ko mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan inagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde, illau dongi, doa bersama. Nasaba iya ko de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, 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 aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan. Rasulullah ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapalak miro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro riaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iya ko nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iya ko engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita? Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya ko engkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf himigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwe, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, toli pelo'nami. Gaga. Gaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekangi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tennang pappeneddinna. Yo puidi, depa natudang lakkai, takkeo pole. Mau nappa engka, dende po telepon, SMS ka jumlah, mau WA ka. Awwe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung pesan apa, Pak? Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo i jokka lakkaiye, antar ke depan pintu, jabat tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraiye, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Taha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalani. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram, subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukengngi siru okko tangngana ro tapake maggaru, tabacangngi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungengngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu barakahnya. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, pura nabo sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isinna anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu. Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasawa mappangewangi lakkainna ini. Aga naseng, "Sabar sai." Wah. Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabbittau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awwe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue. Mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awwe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iyako manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iyako melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewe', de nakakedo-kedo." Iyako engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Ah, makkabissa, makkabissa matakkoki." Aja. Apa iyatu aroanewe, iyako menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. Maderri tanai meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lao cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iya ko meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren alena metto melo, de tasuro makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iya ko magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iya na puressa ni akkibua, maderri ko yantara lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, dena name jaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Ya ko engka tau makkada de nengka wappangewa sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. Dewa teppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi bang sipa'na Pak Tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta Tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak Desa, dena namapeddi ulu. Ciddi mo bang sipa'na Tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyamotu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta, maka lampe bacana nacerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge, nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni, aham, aham. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakya'ta, kepala desa, aja tasussaiwi, mallau lisu mangurusu de namelo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge, nappa deni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobbi, makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangi allalengenna ko suri monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yopu idi iyako salai te nasaloko millau addampeng. Ini yang jadi masalah. Iyako tau sala addampengi, iyako idi sala illau addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iyako tai manu'e mubissai, mannoko'-ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iyako addemmu mubissai, de muannoko, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai. Iyako maja memekko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda de wakko, aja to macai, apa tania to tu iko namassu. Tapi iyako meki tama suruga, masagena lalengnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasaki galo pasa de napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappejae lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto'ko makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba, terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntung di talaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta, nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, Pak, manessa ilolongeng. Nomoro siddi salawa. Manessa lettu. Namo hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tette lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tette nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabessamo tauwe tette i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabessamo tauwe, pasti tu idecengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabessa mo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iyatu sekke'e, namo tau sekke'e cacca toi. Tau masekke'e lagi caccai sekke'e. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekke. Assalamualaikum. Gitu kali. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60 70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur ya. Tulle mannennungengngi, insyaallah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatanna penedding, napattuju wija-wijai mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insyaallah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako demo patulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitiae, pammanu'e mallagai tello. Iyako tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iyako tania tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapalamo paddoangenna bangnge to? Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkada, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pakai yang ketiga. Baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, Muhammad, balisammu Muhammad to yanu." Iya ko makkadako, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Iya ko makkada bammu, "Allahumma salli ala Muhammad," la Muhammad gaje tu muaseng niga ga. Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko ka Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasangi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Mil abai. Iyako iyatu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iyako de tullei, akkeda banni, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iyako mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ. Yang doanya, sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde, illau dongngi, doa bersama. Nasaba iyako de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, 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 aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi robba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro riaseng sahada mammulang. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya ko nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iya ko engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita? Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya ko engkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf himigdala dan hipokampus yang ada adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, toli pelo'nami. Gaga. Gaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekangi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tennang pappeneddinna. Yo puidi, depa natudang lakkai, takkeo pole. Mau nappa engka, dende po telepon, SMS ka jumlah, mau WA ka. Awwe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung, "Pesan apa, Pak?" Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo ijokka lakkaiye, antar ke depan pintu, jabak tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraiye, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram, subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukengngi siru okko tangngana ro tapake maggaru, tabacangngi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungengngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, pura nabuang sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isinna anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu. Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasawa mappangewangi lakkainna iye. Aga naseng, "Sabar sai." Wah. Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabitau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awwe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue. Mattitto. Naseng, "Aku pengen dibanya." Awwe. La haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iyako manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iyako melo i jokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewe', de' nakakedo-kedo." Iyako engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkebissa, makkebissa matakkoki." Aja. Apa iyatu aroanewe, iyako menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De' mettona normal. De'na normal. Iya. Maderri tanai meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lau cedde na de' talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, ban paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iyako meloki jajiang wija-wija massikola agama, de' tasuro lao pesantren alena metto melo, de' tasuroi makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur. Iyako magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, antarai lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De' namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, de'na namejaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Iyako engka tau makkada de' nengka wappangewang sibawa bapakna, de' nengka sisala-sala pendapat. De' wateppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi bang sipa'na Pak Tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta Tala, amang kampongnge. Polisi, de'na nasalai kantoro'na. Tentara, de'na nasalai kantoro'na. Jassa, de'na gaga tau naadili. Pak Desa, de'na namapeddi ulu. Ciddi mo bang sipa'na Tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyamotu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana na cerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge. Nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni. Aham, aham. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakyata, kepala desa, aja tasussaiwi. Mallau lisu mangurusu de' namelo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de' tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota. Tassiratu sabbu. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge, nappa de nialeddi balanca. Baine, aja tasussai lakkaitta. Makkobbi, makkobbi, de nijampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko sori monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yopu idi iyako salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iyako tau sala addampengi, iyako idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iya ko mannoko ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iya ko addemmu mubissai de muannoka, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai. Iya ko maja memekko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda de wakko, aja to macai, apa tania to tu iko namassu. Tapi iyako meki tama suruga, masagena lalengnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasaki galo pasa de napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappejae lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammakna maneng tinrona tauwe. Itu salat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di telaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta, nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi. Apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, Pak, manessa ilolongeng. Nomoro siddi salawa, manessa lettu. Namo kapoji-pojiang mite massalawa, tetta to lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tette lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tette nalolongeng tauwe, cuma engkai ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabessamo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabessamo tauwe, pasti tu idecengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napau ja tauwe. De gaga. De gaga. Maja sipa. Liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pa kanja'na, padahal tau pa ja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabessamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, namo tau sekke cacca toi. Tau masekke lagi caccai sekke. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekkena. Gitu kare. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60 70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakkatenna penedding, napattuju wija-wijae mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako demo patulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitiae, pammanu'e mallagai tello. Iyako tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iyako tania tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapalamo paddoangenna bangnge to. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan al wasilata wal fadilah was syarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pake yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma sholli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad to samu, Muhammad to yanu. Iya ko makkadako, 'Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad,' pasti nabitta, tidak mungkin yang lain. Iya ko makkada bammu, 'Allahumma sholli ala Muhammad,' la Muhammad gaje tu muaseng nigaga." Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat." Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasengngi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iya ko iya tu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iya ko de tullei, akkada banni, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iya ko mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan inagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde, illau dongngi, doa bersama. Nasaba iya ko de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, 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 aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan. Rasulullah ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9 ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Surat At-Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro riaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyako nabacai tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iyako engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita? Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya kongkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf himigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuh air es, kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dapat. Itu biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, toli pelo'nami. Assalamualaikum warahmatullahi. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan air putih saja, Dek, bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekangi, tabaui sara'na. Baca salawat, nappa tapodang. Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre. Tanna pappenedding. Yo puidi, depa natuda lakkai, pengka dende po telepon, SMS. Oh, nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung pesan apa, Pak? Iya kokki bolana, keu pole. Tenna lari madde. Iya. Melo ijokka lakkaie, antar ke depan pintu, jabak tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraie, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram, subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukangi siru oko tangane ro tapake maggaru, tabacangi na tena, pajapi maccenne wae nappa takka iro siru'e, tapinungangi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, pura nabuang sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isinna anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu? Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasaba mappangewangi lakkainna iye. Aga naseng, sabar sai. Wah! Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabitau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awe engkana appona. Maputeni uluanna, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Aku pengen dimanja. Awe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iyako manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iyako melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewe', de nakakedo-kedo." Iyako engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkabissa, makkabissa matakkoki." Aja. Apa iyatu aroanewe, iyako menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. Maderri tanai meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lao cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iyako meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren alena metto melo, de tasuroi makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iyako magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iyana puressa niakkibua, maderri ko yantarai lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De' namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, de'na namejaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Ya ko engka tau makkada de nengka wappangewa sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. Dewa teppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik, karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ciddi bang sipa'na Pak tala, ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak desa, dena namapeddi ulu. Ciddi mo bang sipa'na tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyamotu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta, maka lampe bacana nacerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge, nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni, aham, aham. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakyata, kepala desa, aja tasussaiwi, mallau lisu mangurusu de namelo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge nappa deni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobbi, makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi tau muiyangi, siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyaniro kuncinna. Iya ko iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iya ko salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yo puidi iya ko salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iya ko tau sala addampengi, iya ko idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de na bisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda guru takali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de na bisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iyako tai manu'e mubissai, mannoko-ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iyako addemmu mubissai, de muannoka, apa iko punna. Engka aja mumacai, iyako majami makko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda de wakko, aja to macai, apa tania to tu iko namassu. Tapi iyako meki tama suruga, masagena lalengnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasaki galo pasa de napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappejae lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto'ko makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di telaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta. Nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, Pak, manessa ilolongeng. Nomoro sidi salawa, manessa lettu. Namoka poji-pojiang mite massalawa, tatato lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing, tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tetap lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tetap nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabassamo tauwe tettai madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko suri monri, nadecengi dua. Tapi iyana mabassamo tauwe, pasti tu decengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka, napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, taupa kanja'na, padahal taupa ja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabassamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, namo tau sekke cacca toi. Tau masekke lagi caccai sekke. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekke'na. Gitu kali. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatanna penedding, napattuju wija-wijai mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako demo patulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng. Onronna tello e jaji. Massebbu tello jaji. Iya ko engka tello nagattu panitia e, pammanu e mallagai tello. Iya ko tello mauli talengi tau e, Pak, namo ciddi mi naporennu to. Tapi iya ko tania tello mauli talengi tello ciddi pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iya ko bangi tauwe, diam, jawab azan. Kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapala mo paddoangenna bangnge to? Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadin wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pakai yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat, itu Nabi janjikan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawaki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, Allahumma salli ala Muhammad. Naseng, tari Sayyidina. Magi Pak Kiai? Naseng iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad to samu, Muhammad to yanu. Iya ko makkadako Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Iya ko makkada bamo Allahumma salli ala Muhammad, la Muhammad gaje tu muaseng nigaga. Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina, ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasengngi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iya ko iya tu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iya ko de tullei, akkada banni, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iya ko mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janji, untuk seorang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta? Padahal itu bilangan genap, bukan ganjil. Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde. Illau doangngi, doa bersama. Nasaba iyako de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, aming, aming, aming. Aming, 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 aming. Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro yaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyako nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iyako engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita. Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya kongkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf himigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, toli pelo'nami. Gaga. Gaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekangi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tennang pappeneddinna. Yo puidi, depa natudang lakkai, takkeo pole. Mau nappa engka, dende po telepon, SMS ka jumlah, mau WA ka. Awwe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung pesan apa, Pak? Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo ijokka lakkaiye, antar ke depan pintu, jabak tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraiye, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir. Subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukangi siru oko tangane ro tapake maggaru, tabacangi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iro siru'e, tapinungangi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, pura nabuang sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isinna anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu? Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasawa mappangewangi lakkainna iye. Aga naseng, sabar sai. Wah! Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabbittau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awwe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue, mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awwe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka enneng degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iya tu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iya tu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iya ko manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iya ko melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewe', de nakakedo-kedo." Iya ko engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkebissa, makkebissa, matakkoki." Aja. Apa iya tu aroanewe, iya ko menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Pang, empang, empang, empang. Magai, engkani lau cedde na de talang. Pat beribadkan keturunan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iya ko meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren alena metto melo, de tasuroi makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iya ko magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iya na puressa ni akkibua, maderri ko yange yolo lettu bolae na pangantara'na. De namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, dena name jaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Ya ko engka tau makkada de nengka wappangewa sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. Dewa teppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Orang yang tidak mau Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di samping. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi bang sipa'na Pak tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak desa, dena namapeddi ulu. Ciddi mo bang sipa'na tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iyamotu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana nacerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge. Nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni. Aham, aham. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakyata, kepala desa, aja tasussaiwi. Mallau lisu mangurusu de namelo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge nappa deni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobbi, makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko suri monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yo puidi iyako salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iyako tau sala addampengi, iyako idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iyako tai manu'e mubissai, mannoko ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iya ko demo mubissai, demo annoka, Pak, iko punna. Engka tau pau jako, aja mumacai. Iya ko majame makko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda dewakko, aja to macai, apa tania to tu iko namassu. Tapi iya ko meki tama suruga, masagena lalangnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasa ki galo pasa de na pasa. Ki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappeja e lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillaodongengngi salama. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, warna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata macicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunga ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di talaga Rasulullah sepuasmu. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta, nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, Pak, manessa ilolongeng. Nomoro siddi salawa, manessa lettu. Namoka poji-pojiang mite massalawa, tatato lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tetap lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tetap nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabessamo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabessamo tauwe, pasti tu idecengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabessamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, namo tau sekke cacca toi. Tau masekke lagi cacca. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekke'na. Gitu kare. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatenna penedding, napattuju wija-wijae mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullahalazim. Iyako de mopa tulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji. Massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagatta. Iya ko tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iya ko tania tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iya ko bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapala mupa dongenna bange to? اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pakai yang ketiga. Baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi, Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad tosamu, Muhammad to anu. Iya ko Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain." Iya ko makkeda bamo, "Allahumma salli ala Muhammad," la Muhammad gaje tu muaseng niga ga. Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasengngi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iya ko iya tu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iya ko de tullei, akkeda banni, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iya ko mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa 40, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam aja langsung to makkedde, illau dongi, doa bersama. Nasaba iya ko de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, aming, aming, aming. Aming, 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 aming. Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro riaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iya ko nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iya ko engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita? Nah, Bagaimana cara melayani yang baik? Ya kongkai pole lakkaitta, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf himigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, toli pelo'nami. Gaga. Gaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuakang ra'na, baca sholawat, nappa tapodang, "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre," tennappa peneddinna. Yo puidi depa natudang lakkaitta, dende pote. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung, "Pesan apa, Pak?" Iya kokki bolana, "Keu pole." Tenna lari madde. Iya. Melo i jokka lakkaiye, antar ke depan pintu, jabat tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbah." Itu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iya tu nabaca makkunraie, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram, subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukengngi siru okko tangngana ro tapake maggaru, tabacangngi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungengngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri ada suami. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, pura nabuang sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isinna anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu? Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih." Tappa engka duda, nasawa mappangewangi lakkainna ini. Aga naseng, "Sabar sai." Wah. Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabbittau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awwe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue. Mattitto. Naseng, "Aku pengen dibanyak." Awwe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iyako manrei tonrongi. Aja lalo talappessengi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iyako melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewe', de nakakedo-kedo." Iyako engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkebissa, makkebissa, matakkoki." Aja. Apa iyatu aroanewe, iyako menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. Maderri tanai meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lao cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iyako meloki jajiang wija-wija massikola agama, De tasuro lao pesantren, alena metto melo. De tasuroi makkapala, alena metto makkapala. Biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iya ko magai di biasa takkibuai? Pura issa? Oh, sabbaraki. Iya na pura issa ni akkibua, maderri ko yantara lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De' namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, de'na namejaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Ya ko engka tau makkada de nengka wappangewang sibawa bapakna, de nengka sisala-sala, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ciddi bang sipa'na Pak tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak desa, dena namapeddi ulu. Ciddi mo bang sipa'na tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya motu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta, maka lampe bacana na cerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge, nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni, aham, aham. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakyata, kepala desa, aja tasussaiwi, mallau lisu mangurusu de namelo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge nappa deni aleddi balanca. Baine, aja tasussai lakkaitta. Makkobbi, makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isu, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselle ni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengari ni jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko sori monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyaniro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yo puidi iyako salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iyako tau sala addampengi, iyako idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai. Apa iyako tai manu'e mubissai, mannoko ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iyako addemu mubissai, de muannoka, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai. Iyako maja memakko, aja macai, apa makko memakko. Makkeda dewakko, aja to macai, apa tania to tiko namassu. Tapi iyako meki tama suruga, masagena lalangnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasaki galo pasa de napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappejae lokko ridi. Iya nangka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto'ko makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba, terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di talaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta, nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, Pak, manessa ilolongeng. Nomoro sidi salawa, manessa lettu. Namoka puji-pujian mite massalawa, tetta to lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tetap lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tetap nalolongeng tauwe, cuma engkai ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabessamo tauwe tettai madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko suri monri nadecengi dua. Tapi iyana mabessamo tauwe, pasti tu idecengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempa. Abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, taupa kanja'na, padahal taupa ja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabessamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iyatu sekke, namo tau sekke cacca toi. Tau masekke lagi caccai sekke. Salalina. Gitu kan. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pilino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatanna penedding, napattuju wija-wijae mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako demo patulle mapala iya. Makkeda meka lao, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu pammanu'e mallagai tello. Iya ko tello mauli talengi tauwe, Pak, namo ciddimi naporania tello mauli, talengi tello ciddi pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iya ko bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapala mupa. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah, ati Muhammadan wasilata wal fadilah, wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah, wa ba'athu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah, innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pakai yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali. Iya ko massalawaki tarisa akan ketika saya baca salawat, Allahumma salli ala Sayyidina, maka Muhammad bali bolamu, Muhammad tosamu, Muhammad to yanu. Ya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta. Tidak mau Allahumma salli ala Muhammad, la Muhammad gaga. Jadi tadi Sayyidina, ya ko ke Sayyidina na, manessa Nabitta. Jadi selalu saya baca itu, Pak, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle. De' nabaca sermat itu. Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. De' natu marejji massappa dalle nangka pole. De' naturungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemeng. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasengngi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iyako iyatu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iyako de tullei, akkeda banni, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, iyako mate usahakan mendoakan. Nabi janji, ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung tamakkedde, illau doangngi, doa bersama. Nasaba iyako de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa, nasaba melo i maccio makmum. Aja nak aga je tu muasa. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmum bami, amin, amin, amin. Amin, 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 amin. Ai, deh. Mestinya supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan. Rasulullah ada dua ayat yang ayat Al-Husni ini adalah dua ayat Taubah, cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. Laqad ja'akum min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Ya, tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan ayat Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang, waktu subuh. Maka pertama, dia tidak akan pernah tujuh. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Sampai di telinganya kabar buruk. Dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, laqad ja'akum. Yang kedua, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapalak mui ro to? Ha? Sahada yariaseng raditu wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. Raditu billahi rabba wa bil islam Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya ko nabaca tauwe iya tu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan. Jaji iya ko engka tau tuli makalele pappeneddinna, suruh baca ini karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya iki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita. Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya ko engkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf amigdala dan hipokampus ada, dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersaraf langsung sama, kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kupitu, iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Manguriwa, melo mi sessa na yokko arota sebelah kiri. 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan dalam itu, tapi mega to aroane bainena meddeng tuli pelokna mi. Gaga. Gaga. Mattole mi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, dari pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekangi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tennang pappeneddinna. Yo puidi, depa natuda lakkai, takkeo pole. Mau nappa engka, dende po telepon, SMS ka jumlah, mau WA ka. Awwe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Warkop daripada di rumah. Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe. Langsung pesan apa, Pak? Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo ijokka lakkaiye, antar ke depan pintu, jabat tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraiye, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Taha ayat 29, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna." Tapalani. Aja na tapalai. Rasul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir. Subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukengngi siru okko tangngana ro tapake maggaru, tabacangngi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungengngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu barakka'na. Makanya sisanya Rasulullah itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, pura nabo sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isinna anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu? Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope, lope, sabar sai. Wah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabitau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue. Mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iya tu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iya tu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iya ko manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iya ko melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewe', de nakakedo-kedo." Iya ko engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkabissa, makkabissa matakkoki." Aja. Apa iya tu aroanewe, iya ko menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De metto na normal. De na normal. Iya. Maderri tane meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lao cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iya ko meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren alena metto melo, de tasuro makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iya ko magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iya na puressa ni akkibua, maderri ko yantara lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, dena name jaji ustaz, pabbaine bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Ya ko engka tau makkada de nengka wappangewa sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. Dewa teppa. Kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang ketika Ibu Ainun wafat tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono dua periode, tapi ketika Ibu Ani wafat sampai bangkit. Coba lihat, laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ciddi bang sipa'na Pattala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta tala, kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak desa, dena namapeddi ulu. Ciddi mo bang sipa'na tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya motu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana na cerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge. Nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni. Aham, aham. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakyata, kepala desa, aja tasussaiwi. Mallau lisu mangurusu dena melo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge nappa deni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobbi, makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tae tama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangi allalengenna ko suri monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yo puidi iyako salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iyako tau sala addampengi, iyako idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iyako tai manu'e mubissai, mannoko'-ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iyako addemmu mubissai, de muannoko, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai, iyako maja memekko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda de wakko, aja to macai, apa tania to tu iko namassu. Tapi iyako meki tama suruga, masagena lalengnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasaki galo pasa de napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng tau mappejae lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammakna maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di telaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta. Nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu aga-aga, Pak, manessa lolongeng. Nomoro siddi salawa, manessa lettu. Namo kapoji-pojiang mi te massalawa, tatato lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tetap lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre. Pasti sampai. Yang ketiga, tette nalolongeng tauwe. Cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri. Engka to nalolongeng dua-duana. Aga? Passidekka. Iyana mabessamo tauwe tette i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabessamo tauwe, pasti tu decengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale? Abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabessamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, namo tau sekke, tau masekke lagi cecai sekke. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekkena. Gitu kan. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatenna penedding, napattuju wija-wijai mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako demo patulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitiae, pammanu'e mallagai tello. Iyako tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iyako tania tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapalamo paddoangenna bangnge to. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan al wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pake yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi, Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad tosamu, Muhammad to yanu. Iya ko makkedako, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,' pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain." Iyako makkeda bawammu Allahumma salli ala Muhammad, la Muhammad gaje tu muaseng nigaga. Itu gurutta. Jadi tari Sayyidina, iyako ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasengngi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iyako iyatu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iyako de tullei, akkeda banni, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iyako mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya, salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung tamakedde, illau dongi, doa bersama. Nasaba iyako de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, aming, aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, Siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran surat Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, laqad ja'akum. Yang kedua, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro riaseng sahada mammulang. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. Raditu billahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya ko nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iya ko engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita. Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya ko engkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf amigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu maka sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi nih, masih meddeng, tuli pelo'na mi. Gaga. Mattole mi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, tanya, "Pak, apa? Teh, kopi, atau air putih?" Kalau dia putih, kan air putih, kita bisa baca salawat, nappa tapodang, "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao mas, tenna pappeneddinna." Depa na tudang lakkaita, keo pole. Kakuwe. Nangi. Kenapa banyak suami lebih senang di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop nasa tau langsung pesan apa, tenna lari. Iya. Me antar lihat baca watan minni tusna. Iya tu nabaca Nabi Adam. Wettunna bunga ko Jabal Rahmah, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. Wa alqaitu alaika walitusna ala aini. Tapalani. Aja nata. Sekarang banyak masih muncul di mana-mana, tahu? Supaya tidak di Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal. Begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir. Subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami. Aduk, bacakan inna anzalnahu. Tattettukangngi siru oko tangane ro tapake maggaru. Tabacangngi na tena. Pajapi maccanne wae nappa takka iro siru e. Tapinungangngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau ampi di subuh Jumat pertama, habiskan. Wanita itu kan surga, cukup salat, jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang, kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekkana ko Juppandang, Surabaya. Pura nabuang sepeda yanu ko Kalimantan. Mapeddi isinna yanu ko Barru. Padahal engkai lakkai ma-HP mi matteru. Ya? De' to nakoro, Bu? Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Wah. Lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Aku sedih, menyesal. Tappa engka duda, nasaba mappangewangi lakkainna. Sabar sai. Wah. Ini jadi masalah. Makanya hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabitau, mappakatau-tau. Namu awe engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, nappa napatuo lampue. Mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu janda bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iyako manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iyako melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodaki deng utajangi tu rewa, de nakakedo-kedo. Iyako engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, makkebissa, makkebissa matakkoki. Aja. Apa iyatu aroanewe, iyako menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. Maderri tanai meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lau cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anak. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iyako meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren alena metto melo, de tasuro makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang, iyako magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iyana puressa niakkibua, maderri ko yantara lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, dena namejaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Makanya aja takkada begini, begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Iyako engka tau makkada de nengka wappangewang sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. Dewa teppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan, Soeharto orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ciddi ba sipa'na Pak tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau nadili. Pak Desa, de na mapeddi ulu. Ciddi mo sipa'na tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya motu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana na cerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge. Nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni. Am, am. Bettuanna roko no. Iya, camat, kepala desa, aja tasussaiwi. Mallau lisu mangurusu de na melo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kota. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge nappa deni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobbi, makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselle ni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustase. Silalona mabbere selleng tuli nacengari ni jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, iyako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko suri monri. Cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyaniro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian ngangi tau salae, iyako salaki tegere kanja. Wa nas. Dau, iyako salai te. Ini jadi masalah. Ya tampangi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Makna jamban nappa madde, makkeda guru Sidenreng jako mappangewang, ko manre ko ade mu na de na bisa kaje, jambangnge aja mubissai tai manu'e, adde mubawa na mubissai. Coba bissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa bissai mannoko ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iya ko addemmu mubissai de muannonna. Engka tau paujako. Aja mumacai. Ko, aja macai apa makko memekko. Makkeda dewa ko, aja to macai apa tania to iko. Tapi masuruga, masagena lalengnge to latama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasa ki galo pasa de napasa, meki lari. Oke. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng. Tau sekke abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Dua, oto ko makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodang. Bali bolata macicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? Itu ji kuncinya. Kemudian Penutup. Saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunga'ta Puang Allah Ta'ala. De napoleki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di talaga Rasulullah sepuas. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta, nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi. Apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, apa manessa lolongeng. Nomoro sidi salawa, tatato lettu. Tadi salawat yang saya baca di mulai sholli. Dena tidak pernah kehabis amalkan itu. Istighfar, tette lettu, nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tette nalolongeng tauwe. Cuma engkai ko lino mi monri, engka to nalolongeng dua-duana. Aga? Passidekka. Iyana mabessamo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko suri monri nadecengi dua. Tapi iyana mabessamo tauwe, pasti tu decengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabessamo tae mabbere, nallupai maneng tae jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, namo tau sekke cacca toi. Tau masekke lagi caccai sekke. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekke'na. Gitu kare. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e dena malampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakkatenna penedding, napattuju wija-wijai mancaji madeceng barakka. Namui wijatta insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Yako demo patulle mapala iya. Makkeda meka lema, aja tanteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, panitiata mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitiae, pammanu'e mallagai tello. Iyako tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iyako tania tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika Rasulullah. Kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tau diam, Jawab, kemudian baca doa sesudah azan. Itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapala mo paddoangenna bangnge to? Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca mui iyatu ko bangngi tauwe, ko pura bang tauwe, Nabitta makkeda, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pakai yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat, itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega." Muhammad to, samu Muhammad to yanu. Iya ko makkadako Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Iya ko makkada bamo Allahumma salli ala Muhammad, la Muhammad gaje tu muaseng nigaga. Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad kalimat karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasangi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iya ko iya tu ibaca, Pak, Bu, de namarejji le tau. Tapi iya ko de tullei, akkada banni Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iya ko mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung tamakedde. Illau doangngi, doa bersama. Nasaba iya ko de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nakbala aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, aming, aming, aming. Aming, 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 aming. Ai, deh. Mestinya jelas. Supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan. Rasulullah ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapalak sahada pammulang, iya riaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iya ko nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iya ko engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita? Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya ko engkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf amigdala dan hipokampus yang ada di leher dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, Melomi mana namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, toli pelo'nami. Gaga. Gaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani, iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong daripada di rumah? Nasaba iya ko kenasa tauwe, langsung pesan apa, Pak? Iya ko ki bolana, keu pole. Tenna lari madde. Iya. Melo i jokka lakkaie, antar ke depan pintu, kemudian cium, lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraie, kaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Taha, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni na ala aini." Apalah. Ceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Apa? Hijriah. Bulan miladi. Malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram. Subuh Jumat awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab, bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu, tattettukangi siru oko tangane ro tapake maggaru, tabacangi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iro siru'e, tapinungangi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah. Makanya bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Wanita itu kan enak. Kalau mau masuk salatnya, dia jaga puasanya dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Tahu. Kayak anu mapeddi lekkana ko Juppandang, anu ko Surabaya. Pura nabuang sepeda yanu ko Kalimantan. Mapeddi sina yanu ko Barru. Padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya? De to nakoro, Bu. Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasaba mappangewangi lakkainna ini. Aga naseng, "Sabar sai." Wah. Ini jadi masalah. Jadi masalah ini, Pak. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit status. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabbi tau, tau matoa, awe appona. Maputeni ulu tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue, mattitto. Naseng, "Aku pengen dibanyak." Awe. La haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka anna degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iya tu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iya tu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iya ko manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre ceddi. Yang kedua, iya ko melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewa, de nakakedo-kedo." Iya ko engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Makkabissa, makkabissa matakkoki." Aja. Apa iya tu aroanewe, iya ko menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. Normal. Iya. Menderita ne, meki lo kantoro, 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 kantoro. Meki lo empang, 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 empang. Magai, engkani lau cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iya ko meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren alena metto melo, de tasuroi makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iya ko magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iya na puressa ni akkibua, maderri ko yantara lao pesantren, boleh na pangantara'na. De namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Dena namejaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Kehidupan berumah tangga. Iya ko engka tau makkeda de nengka wappangewa sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. De wateppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat diijabah dibanding doanya suami. Coba lihat, Pak. Perhatikan. Soeharto, orang hebat. Soeharto. Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie, orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi ba sipa'na Pak Tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta Tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak Desa, dena namapeddi ulu. Ciddi mo ba sipa'na Tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya motu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana na cerroko. Iya. Makmung, ange, nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni. Aham, aham. Bettuangenna. Iya. Cama, aja tasussai rakyata, kepala desa, aja tasussaiwi. Mallau lisu mangurusu dena melo selesai. Apa tania anggotana. Rakyat, aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Iya. Lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge nappa deni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta. Makkobbi, makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tettama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, yako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko sori monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iya ko iya amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iya ko salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yo puidi iya ko salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iya ko tau sala addampengi, iya ko idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkaleja ko adengnge de nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko ciako mappangewang, iya ko ciako maja nyawamu, iya ko manu'na bali bolamu menre ko ademu na de nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e. Addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemu na mubissai. Apa iya ko tai manu'e mubissai, mannoko ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iya ko addemu mubissai, de muannoka, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai. Iya ko majami makko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda dewa ko, aja to macai, apa tania to tiko namassu. Tapi iya ko meki tama suruga, masagena lalangnge tola tama. De ta anteri, pada ko loki mappasa na de naso pasa. Biasa ki galo pasa de na pasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wala i deceng. Tau mappejangka, tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammakna maneng tinrona tauwe. Itu salat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke pasar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge tiba-tiba, terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di telaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta, nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu agaga, Pak, manessa lolongeng. Nomoro siddi salawa, manessa lettu. Namoka poji-pojiang mite massalawa, tatato lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tette lettu nasaba okkui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tette nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabessamo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabessamo tauwe, pasti tu decengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwa jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabessamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, namo tau sekke cacca toi. Tau masekke lagi caccai sekke. Asa sekke payanu padahal alina liwa sekke'na. Gitu kali. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakatenna penedding, napattuju wija-wijae mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako demo patulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah. Macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji, massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitiae, pammanu'e mallagai tello. Iyako tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iyako tania tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tauwe, diam, jawab azan. Kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapala mo paddoangenna bangnge to? Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan al wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkada, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pakai yang ketiga, baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi, Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad tosamu, Muhammad to yanu. Iya ko makkadako, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,' pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Iya ko makkada bamo, 'Allahumma salli ala Muhammad,' la Muhammad gaje tu muaseng nigaga." Itu guru te. Jadi tari Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala gangka iyaro? Wasengngi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai wal ummahat. Iya ko iya tu ibaca, Pak, Bu, de namarejji massappa dalle tau. Tapi iya ko de tullei, akkada banni, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iya ko mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, kemudian 100 orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu yang mustajabah doanya. Makitu. Safnya tiga karena ganjil, atau lima karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta, padahal itu bilangan genap, bukan ganjil? Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde, illau doangngi, doa bersama. Nasaba iyako de nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa, nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, aming, aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu diangkat ke langit. Yang kedua, de nangkalinga kareba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapala'mu iyaro to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro yaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyako nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iyako engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita. Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya kongkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa kalau suami baring di paha, Pak, Bu? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf himigdala dan hipokampus yang ada di leher Dan kulit yang paling sejuk di wanita adalah pahanya. Ketika itu bersentuhan, itu terapi langsung sama dengan air es. Kemudian usap kepalanya sebagai ujung saraf, maka dia akan tertidur cepat. Itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwa, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, toli pelo'nami. Gaga. Gaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, dari pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekangi, tabaui sara'na. Baca sholawat, nappa tapodang. "Tudang-tudangi jolo, Pak, meka lao masaraiangi anre." Tennang pappeneddinna. Yo puidi, depa natudang lakkaita, keo pole. Mau nappangka, dende pa telepon, SMS ka jumlah, mau WA ka. Awe. Nacau-cau wartawangnge. Iya. Kenapa banyak suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah? Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tauwe? Langsung pesan apa, Pak? Iya kokki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo ijokka lakkaie, antar ke depan pintu, jabak tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraie, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram, subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukangngi siru okko tangngana ro tapake maggaru, tabacangngi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungengngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki saya kasih tahu, kalau mau aman, kopi di subuh Jumat pertama, habiskan. Saya kasih tahu resepnya. Ya. Wanita itu kan enak, Bapak Bu. Kalau mau masuk surga, cukup sholatnya, dia jaga syahwatnya, dia jaga puasanya, dan jaga minta keridhaan suami. Selesai persoalan. Cuma perempuan sekarang jadi masalah. Kenapa? Semua urusannya orang ditahu. Kayak anu mapeddi lekke'na ko Juppandang, mapeddi wettang anu ko Surabaya, pura nabuang sepeda anu ko Kalimantan, mapeddi isinna anu ko Barru, padahal engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Ma-HP mi matteru. Ya, De' to nakoro, Bu. Sedikit-sedikit bikin postingan. Hatiku hancur. Menyesal. Buah. Iya. Lope-lope reppa. Bikin lope-lope, naik status, lope-lope pecah. Baru gambar orang menangis. Nappa makkeda, "Aku sedih, menyesal." Tappa engka duda, nasawa mappangewangi lakkainna iye. Aga naseng, sabar sai. Wah! Ini jadi masalah. Jadi masalah ini. Makanya status-status itu hati-hati. Sedikit-sedikit naik status, sedikit-sedikit naik status, itu bahaya. Jangan coba-coba. Apalagi sekarang, tania je anak muda mappabbittau, mappakatau-tau. Namo tau matoa, awwe, engkana appona. Maputeni ulua'na, sippotoni. Tama kamara'e, mala passerring, patuo lampue, napatetto HP-na. Nappa napatuo lampue, mattitto. Naseng, "Aku pengen dimanja." Awwe. Ah, haula wala quwata illa billah. Matana memang ni lino, Pak. Ini bahaya. Ya. Makkunraie na mega masalah, makanya hati-hati, Bu. Iyatu biasa sandala mi ninnau tauwe, sapatu ninnau tauwe, ulaweng ninnau tauwe, sapeda ninnau tauwe, motoro ninnau tauwe. Iya makkokkoe, namo lakkai tu ninnau to tauwe. Mega tu pangalakkai makkokkoe. Iya, jagai laloi lakkaitta. Iya. Magai perbandingan penduduk Indonesia 1 banding 7, ada yang mengatakan 1 banding 8. Ciddi aroane, arua makkunrai. Iya nengka aroane pura mabbaine, engka enneng degaga tawana. Iyanatu maderri minnau lakkai, tapi de to tu namarigaga anak dara, de to namaladde. Iyatu jandae bahaya. De to gaga koe. Jaga baik-baik, Bu. Jaga lalo. Tantangan kehidupan sekarang bahaya. Iyatu aroanewe sebenarnya memelihara suami itu gampang. Iyako manrei tonrongi. Aja lalo talappessangi manre cadiddi. Mannawa-nawa sala tu. Yang kedua, iyako melo ijokka senyum, tantarai, tabaui sara'na, tasapu-sapui, tapodangi, "Salama'ki deng, utajangi tu rewe', de nakakedo-kedo." Iyako engkani lau, alengi masija. Makkebbi, makkebbi, aja lalo kada, "Eh, makkabissa, makkabissa matakkoki." Aja. Apa iyatu aroanewe, iyako menrei syahwatna, sitengngami otakna makkanre. De mettona normal. Dena normal. Iya. Menderita nai meki lao kantoro, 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 kantoro. Meki lao empangnge, empang, empang, empang. Magai, engkani lau cedde na de talang. Iya, tapi saya kasih tahu, tempat beribadah paling bagus, berhubungan badan paling bagus. Kalau mau mendapatkan keturunan yang cinta agama, berhubungan sesudah sholat duhur, sebelum dan sesudah sholat subuh. Insya Allah madeceng anakta. Itu tempatnya. Di situ ada isyarat. Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Kenapa siang yang disebut? Itu isyarat. Iyako meloki jajiang wija-wija massikola agama, de tasuro lao pesantren alena metto melo, de tasuro makkapala alena metto makkapala, biking sesudah duhur. Atau sebelum atau sesudah sholat subuh. Itu dua waktu yang paling bagus. Iyako magai di biasa takkibuai? Puressa. Oh, sabbaraki. Iyana puressa ni akkibua, maderri ko yantarai lao pesantrengnge, yoloi lettu bolae na pangantara'na. De namarigaga, Bu, takkibuasi. Bikin lagi. Emi ko makkadaki, dena namejaji ustaz, pabbaini bapakna. Kemudian, saya wasiatkan, dalam membina bahtera rumah tangga pasti ada masalah. Pasti ada sedikit cekcok, ada masalah. Kenapa? Sakinah tidak akan muncul kalau tidak ada masalah. Pasti engka. Makanya aja takkada begini-begini, ndak usah. Begitulah kehidupan berumah tangga. Iya ko engka tau makkeda de nengka wappangewang sibawa bapakna, de nengka sisala-sala pendapat. De wateppa, kecuali tau bebe na tau taru sibola wedding memang. Selama orang normal pasti ada masalah. Maka yang kita dahulukan adalah kesabaran. Tapi ingat, serahkan semua doa kepada istri. Serahkan, biarkan dia yang meminta. Kenapa? Doanya istri lebih cepat Coba lihat, Pak. Perhatikan. Soeharto, orang hebat. Siapa yang tidak kenal Soeharto? Tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai. Habibie, orang hebat. Ketika Ibu Ainun wafat, tidak bisa bangkit. Susilo Bambang Yudhoyono, dua periode dia presiden. Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Coba lihat. Laki-laki yang sukses, lihat siapa yang ada di sampingnya. Itulah yang setiap malam bersujud memohon kepada Allah. Dan itu tidak boleh dilupakan. Saya wasiatkan kepada laki-laki, pelihara wanita baik-baik. Karena di situ rahmat Allah akan turun. Ini penting saya wasiatkan. Kemudian, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi bang sipa'na Pak Tala. Ini sudah 1 jam. Siddi sipa'na Nabitta Tala, amang kampongnge. Polisi, dena nasalai kantoro'na. Tentara, dena nasalai kantoro'na. Jassa, dena gaga tau naadili. Pak Desa, dena namapeddi ulu. Ciddi mo bang sipa'na Tala. Aja tasussaiwi padatta rupa tau. Iya motu bawang. Amanni. Pu Imang, aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana na cerroko. Iya. Makmung, aja tasussai imangnge. Nappai tellu aya nabaca tuli massemmenni. Aham, aham. Bettuanganna roko no. Iya. Cama, aja tasussai rakyata, kepala desa, aja tasussaiwi. Mallau lisu mangurusu de namelo selesai. Apa tania anggotana. Aja tasussai Pak Desa, massinga pajak mallau lisu de tawajai, padahal ulang-ulang melli kuota, tassiratu sabbu. Iya, lakkai, aja tasussai baineta, isuro maccenne nurusu maneng jama-jamangnge nappa deni ale dibalanca. Baine, aja tasussai lakkaitta, makkobbi deni jampangi. Makkiro. Bali bola, aja tasussai bali bolata, mapputara radio tangesso. Lettu ko kamara'na tattama. Bali bola, makkotoro lokko bali bolata. Ana, aja tasussai tomatoatta. De namelo isuro, de namelo yatoro. Indo, ambo, aja tasussai anakta. Selalu memaksakan hanya sesuai keinginannya. Aja. Ustaz, aja tasussai jamaata. Maccarama cia paja. Siselleni uttuna te menre, de mopa napaja. Jamaah, aja tasussai ustaz e. Silalona mabbere selleng tuli nacengarini jangnge. Iya, begitu saja kuncinya, Pak. Dena, iyako de tasussai padatta rupa tau, nigi-nigi tau lomoiyangngi padanna rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi allalengenna ko sori monri. Siapa yang cinta kepada sesamanya, Allah dan malaikat penduduk bumi di langit akan selalu bertasbih kepadanya. Iyamiro kuncinna. Iyako iya natulle pajokkai amal lino, Pak. Kemudian, addampengengngi tau salae, iyako salaki illau addampengngi. Tegere kanja'na. Wa afina anin nas. Addampengengngi rupa tauwe. Yo puidi iyako salai te nasaloko milo addampeng. Ini yang jadi masalah. Iyako tau sala addampengi, iyako idi sala ilo addampengi, selesai persoalan. Aga je pappangewangi te mabbali bola. Manu'na maccarepa-repa. Masa menre manu'na ko bola, Pak Ustaz? Makkalejja ko adengnge de' nabisa kaje. Jambang nappa madde, makkeda gurutta Kali Sidenreng, iyako ciako mappangewang, iyako ciako maja nyawamu, iyako manu'na bali bolamu menre ko ademu na de' nabisa kaje, jambangi nappa madde, aja mubissai tai manu'e, addemu bawang na mubissai. Coba gere. Aja mubissai tai manu'e, addemmu na mubissai. Apa iyako tai manu'e mubissai, mannoko'ko. Kada manu'na bali bola jambang. Iyako addemmu mubissai, de' muannoka, apa iko punna. Engka tau paujako, aja mumacai, iyako maja memekko, aja mumacai, apa makko memekko. Makkeda de' wakko, aja to macai, apa tania to tu iko namassu. Tapi iyako meki tama suruga, masagena lalengnge tola tama. De' ta anteri, pada ko loki mappasa na de' naso pasa. Biasaki galo pasae de' napasa. Namo meki lari, iya batta pake. Nabitta makkeda, mau masuk surga tidak antri, lakukan tiga. Yang pertama, wale'i deceng tau mappejae lokko ridi. Iya nengka tau masekke, abessaki. Engka tau paojaki, tillau dongengngi salama. Yang kedua, oto'ko makkasiwiang ri wettu mamma'na maneng tinrona tauwe. Itu sholat tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinrengnge aja umpodangngi. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Tullemo? Tullemo, Bu? De' nullei. Ya. Itu ji kuncinya. Kemudian ada tiga amalan, Pak, terakhir, penutup. Karena saya mau maaf, saya mau ke Makassar, langsung ke Pekanbaru Riau. Jadi, saya mau ke masjidnya Ustaz Abdul, dekat kampungnya Ustaz Abdul Somad. Acara maulid satu minggu di sana. Jadi, saya kasih inti. Laqad ja'akum, jangan tinggalkan itu. Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Tabaca lalo kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napalamperi sunge'ta Puang Allah Ta'ala. De' napoleki musibah tiba-tiba. Terhindar dari fitnah dunia. Nappani Nabitta tuntungi dan akan minum di talaga Rasulullah sepuasnya. Satu. Yang kedua, tapegaiwi salawa'ta. Nasaba tau megai salawa'na lokko Nabitta akan diberikan syafaat langsung oleh Rasulullah. Tapegaiwi, apa manessa lettu ko salawa. Tellu tu aga-aga, Pak, manessa ilolongeng. Nomoro siddi salawa, manessa lettu. Namoka poji-pojiang mite massalawa, tetta to lettu. Dan hafal tadi salawat yang saya baca di pertama, Maulaya Sholli. De' namarejjing anre-anreta. Tidak pernah kehabisan makanan orang yang mengamalkan itu. Yang pertama salawat, yang kedua istighfar, tette lettu nasaba okui Puang Allah Ta'ala sanre, pasti sampai. Yang ketiga, tette nalolongeng tauwe, cuma engka ko lino mi bawang, dega ko sori monri, engka to nalolongeng dua-duana, aga, passidekka. Iyana mabessamo tauwe tette'i madeceng. Engka tau madeceng okko mi lino, engka to ko sori monri nadecengi dua. Tapi iyana mabessamo tauwe, pasti tu idecengi. Makkotiha. De tu gaga, Pak, tau mabessa. De gaga tau magala massidekka napauja tauwe. De gaga. De gaga. Makanya ko engka tau maja sipa, liwe jana sipa'na. Iya ko meki tutupi tania sempajang. Aga pale abessaki. Assidekkaki. Makkeda tu te, tau pakanja'na, padahal tau paja sipa'na biasa. Tapi akan hilang dengan sedekah kedermawanan. Iyana mabessamo te mabbere, nallupai maneng te jana. Tapi aja lalo tamasekke, apa iya tu sekke, namo tau sekke cacca toi. Tau masekke lagi caccai sekke. Asa sekke payanu padahal alina liwe sekke'na. Gitu kare. Itu yang saya wasiatkan. Tiga hal ini jangan pernah tinggalkan. Salawat, istighfar, kemudian perbanyak bersedekah. Karena itulah pahala yang tidak pernah berhenti mengalir sampai dunia kiamat. Umuru'e de namalampe, Bu, antara 60-70 tahun. Tapi ako massidekkaki, kame pi lino nappa paja lolongeng appalanna matteru. Itulah umur yang paling panjang. Makanya upasangi, ko tulle mannennungengngi, insya Allah. Iya ko demo patullei, iya banna tabaca. Aga? Istighfar, kalimatani khafifatani fil lisan, tsaqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyanaro tabaca. Tapegai tabaca iyaro. Pallegga dosa, pappasempo dalle, pattakkatenna penedding, napattuju wija-wijai mancaji madeceng barakka'na. Namo iyamitu tasikkirikeng matteru wija-wijatta, insya Allah dijamin keselamatan, kemudian ilomo toi appidalleta, yaddampengeng topi dosata. Duami, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Iyako de mopa tulle mapala iya. Makkeda meka lao mangkalinga carama, aja takkeda meka lao mala panteng. Ya? Pak maderri tu tudang riolo, dega tawana. Tapi insya Allah, macca panitiata. Mabbage, kamana tawana lolongengnge. Iya. Barakka'na mauli'e, Bapak Ibu sekalian, okko na Sidrap. Maderrika, Pak, tasseleng, onronna telloe jaji. Massebbu tello jaji. Iya kongka tello nagattu panitiae, pammanu'e mallagai tello. Iyako tello mauli talengngi tauwe, Pak, namo ciddimi naporennu to. Tapi iyako tania tello mauli talengngi tello ciddi, pasti tersinggung. Di situ nilainya ketika disandarkan kepada Rasulullah. Yang kedua, kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, iyako bangi tauwe, diam, jawab azan, kemudian baca doa sesudah azan. Itu Rasulullah jamin akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapalamo paddoangenna bangnge to? Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadan wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Iya ko tabaca muiya tu ko bangi tauwe, ko pura ba tauwe, Nabitta makkada, dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Iya ko de tullei, pakai yang ketiga. Baca salawat 100 kali setiap malam Jumat. Itu Nabi janjikan. Akkasiratu konni Juma'i. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko massalawa'ki tari Sayyidina. Guru saya pernah katakan begini, ketika saya baca salawat, "Allahumma salli ala Muhammad," naseng, "Tari Sayyidina." Makkedaka, "Magi, Pak Kiai?" Naseng, "Iya ko Muhammad, makaega. Muhammad bali bolamu, Muhammad to samu, Muhammad to yanu. Iya ko makkadako, 'Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad,' pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain." Iya ko makkada bammu, "Allahumma salli ala Muhammad," la Muhammad gaje tu muaseng nigaga. Itu gurutta. Jadi tari Sayyidina, iya ko ke Sayyidinana, manessa Nabitta najello. Jadi selalu saya baca itu, Pak, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iya miko meki lolongeng syafaat, melo tokki lolongeng asempo dalle, malomo dalle, de tamarejji makkareso napole. Baca 100 kali di malam Jumat itu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Pappasempo dalle iyatu. Dena tu marejji massappa dalle nangka pole. Dena turungi mani pusa makkareso, Pak, namalomo dalle. Itu salawatnya para habaib itu. Tapalani? Hah? Depa? Ulangi pemang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Tapalani? Depa? Oh, be. Makkunru-kunru tongeng seddi tu bela. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tapala ga? Wasengngi de tapala i mate bawanni. Karimil abai wal ummahat. Tidak boleh ditulis. Karimil abai. Pak, Bu, de' namarejji massappa dalle tau. Tapi iya ko de' tullei, akkeda banni, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," hanya syafaat. Kemudian yang kelima, mau dapatkan syafaat. Iya ko mateki, usahakan 100 orang mensolati, kemudian mendoakan. Itu Nabi janjikan syafaat. Ketika ada orang yang meninggal, orang mensolati, maka didoakan, itu akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Tapi jangan sampai sholat jenazah kurang dari 40 jamaah. Usahakan nagenna 40 tau. Kenapa 40? Narekko sipulungngi umma'na Nabitta genna 40 tau, salah satunya ada waliullah. Makanya sholat Jumat tidak sah menurut Imam Asy-Syafi'i kalau tidak cukup 40 jamaah. Kenapa? Karena kalau sudah 40 pasti sudah ada waliullah di situ yang doanya mustajabah. Sholat jenazah diminta juga 40. Kenapa? Karena pasti ada doanya, salah satu apa doanya. Makkitu. Ganjil, karena ganjil. Tapi kenapa 40 jamaah Nabi minta? Padahal itu bilangan genap, bukan ganjil. Itu karena pesan bahwa narekko gennai 40 ummakku sipulung, maka pasti ada yang diterima doanya. Salah satunya pasti ada waliullah di situ. Makanya ko mabbere jamaki, selesai salam, aja langsung to makkedde. Illau doangngi, doa bersama. Nasaba iya ko de' nitarima doatta, wedding jaji engka ko tu salah siddinna itarima paddoangenna. Imam harus juga jelas kalau baca doa. Nasaba melo i maccio makmungnge mangaming. Aja nak aga je tu muaseng. Engka to cappa demi bang manessa, maut, maut, maut. Tapi engka to makmu jago, makkeda bami, "Aming, aming, aming, aming. Aming, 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 aming." Ai, deh. Mestinya jelas supaya makmum bisa mengaminkan. Kemudian, ini kecintaan Rasulullah. Ada dua ayat yang disebut dengan ayat Al-Husni. Ayat Al-Husni ini adalah dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Cappa'na At-Taubah. Surah ke-9, ayat 128, 129. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa wa huwa rabbul arsyil azim." Akkasiaga ibaca? Tujuh kali. Dalam tafsir As-Sawi, Imam As-Sawi menyampaikan, siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah tujuh kali di waktu petang dan tujuh kali di waktu subuh, maka pertama, dia tidak akan pernah terkena musibah tiba-tiba. 70 bala yang akan menimpanya itu dianggap reba maja. Tidak akan sampai di telinganya kabar buruk. Yang ketiga, dia akan dituntun langsung oleh Rasulullah masuk ke dalam surga. Kalau mau dituntun oleh Nabi, ada dua doa. Yang pertama, "Laqad ja'akum." Yang kedua, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Baca tiga kali atau tujuh kali kalau maghrib dengan subuh, Nabi yang akan mendampingi orang itu masuk ke dalam surga. Itu janji Rasulullah. Tapalak mero to? Ha? Sahada pammulang. Iyaro riaseng sahada mammulang. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iyatu isuro nanae baca ko mepa selleng. Kalau mau dikhitan, suruh baca itu. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Iya ko nabaca tauwe iyatu akkapitu, Nabi mengatakan, Allah akan meniupkan angin dari dalam surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga dia selalu merasa tenang dan tentram. Jaji, iyako engka tau tuli makalelleang pappeneddinna, suruh baca ini, karena akan ditiupkan angin dari dalam surga. Nah. Cuma biasa engka to tu masalah cia selesai, ko masalah keluarga. Makanya ibu-ibu, mestinya perbaiki cara melayani suami. Kalau mau masuk surga, tinggal pilih pintu mana mau lewat. Bu, na? Bu? Makanja mo bateta layani lakkaita? Nah, bagaimana cara melayani yang baik? Ya ko engkai pole lakkaita, jangan banyak tanya. Langsung duduk, baringkan di paha, kepalanya letakkan pas di paha. Makkomoro. Kenapa? Itu sudah diteliti. 10 menit suami tidur di paha istrinya, itu mengalahkan 3 jam di tempat tidur. Itu sudah diteliti. Kenapa? Karena pusat saraf himigdala itu kuncinya. Biasa mo? De. Itu obatnya, Bu. Iyamitu pabburana lakkaiye. Kalau dia kelelahan, cukup itu. Iya tosi tu makkunraiye pabburana, sandarkan di dada sebelah kiri. Sandarkan di dada. Iya nengka makkunrai manguriwe, melomi mana, namasessa nasedding, pasanre yokko arota sebelah kiri, 30 sampai 40% rasa sakit itu akan hilang. Dan itu sudah diteliti dalam ilmu psikologi. Tapi mega to aroane, masessani bainena, meddeng, tuli pelo'nami. Gaga. Gaga. Mattolemi matteru. Ini penting saya sampaikan. Suami baru datang kerja, pulang dari kantor, jangan banyak tanya. Ketika dia duduk, langsung tanya, "Pak, saya bikinkan apa? Teh, kopi, atau air putih?" Coba. Kalau dia mengatakan, "Air putih saja, Dek," bikinkan air putih. Ko purani takkibuareng, palennekengi, tabaui sara'na. Baca sholawat. Idi, depa natuda lakkaita, keo pole. Mau nappangka, dende pot. Suami lebih senang nongkrong di warkop daripada di rumah. Nasaba iya kokkui warkop e, aga nasa tau e. Langsung pesan ki bolana, keo pole. Tenna lari madde. Iya. Melo i jokka lakkaie, antar ke depan pintu, jabat tangannya, kemudian cium. Lihat mukanya, baca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam, wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Iya ko iyatu nabaca makkunraie, de nakakita-kita lakkaina ko jokkai. Itu di dalam Quran surat Toha, akhir ayat 39, pertengahan sampai akhir. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Tapalani. Aja na tapalai. Sekarang banyak masalah, perceraian mulai muncul di mana-mana. Saya kasih tahu satu amalan supaya tidak diceraikan oleh suami. Amalannya apa? Cukup setiap subuh Jumat pertama setiap bulan. Bulan Hijriah, bukan bulan Miladiah. Bulan Hijriah. Muharram, malam Jumat pertama, subuh Jumat pertama di bulan Muharram, subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Awal, begitu. Subuh Jumat pertama di bulan Rabiul Akhir, subuh Jumat pertama di bulan Rajab. Bikinkan air panas suami, aduk mengikuti arah tawaf, bacakan inna anzalnahu. Tattettukengngi siru okko tangngana ro tapake maggaru, tabacangngi inna a'taina, pajapi maccenne wae nappa takka iyaro siru'e, tapinungengngi lakkaitta. Sisanya minum dengan membaca surah Al-Kautsar. Tidak ada istri yang diceraikan oleh suaminya mengamalkan itu. Itu berkah. Makanya Aisyah sering meminum sisanya Rasulullah. Itu di subuh Jumat pertama setiap bulannya. Makanya laki-laki